Kanmah Laimi ko an lo ka ti. Zei ruangah tuah ding rumro in an bawh tuk hringhran le a vel a simi le laksawng simi kha aw zeidah ka tuah lai le zungzal nunnak ka co la tiah an hal e. Paul le Silas leikap kha van chim hmasa tu a si lo. Thonginn ka boh dih kong kan theih. Hi zumtu hna Paul le Silas zan ah kutke ṭem buin hla an sa i praise and worship anmah pahnih lawng an tuah. Zei ruangah nihin chun kan cawnmi a ṭha tukmi le a ngan tukmi vancung ah min ṭial simi an i fian tikah a ṭha tuk man i fian tikah cincik ṭem nih khan hna hnawh hna lo. A ṭha deuhmi hi kan fian i kan naih hmasa hau. A ṭha deuhmi kan co hnu ahcun thongtlak zong nih hna hnawh hna lo. Cincik zong an zeihmanh poi lo. Zanlai ah vel i a kan khamhtu pa Bawipa cu thlan cam i zei khi thlan cam hnga lawmhnak an chim la ti kei cu ka ruah ko. Thong in kan luatter ko an ti lai hmanh ka zum lo. Zeitin dah an cam lan hin cawng min an theih la. Bawipa hell a tla ko ding mi keimah misual Fapa Jesuh Khrih thisen thawng in na thin a dam i ka hell tlaknak sual vialte na ka ṭawl piak ko cu aw kai lawm tuk na min kan thangṭhat he vailam cungah Khrih nih nunnak a pekmi cu ka sual leiba chamnak ca ding ah a si ti kai fiang Bawipa kai lawm tuk ti hi an thlacam a si la ti zong ka zumh. Cu hnuah Bawipa nih a herhmi a tuah ve. Bawipa kan cungah aa lawmh ahcun Bawipa cawlcang ve cang lai. Kanaan ram luh maw, ngandamnak maw, chungkhar nuam maw, fanu fapa nawl ngeih maw, a herhmi a tuah ve cang lai khi. Kha Pathian khamhnak thawngṭha kan zumh i kan cohlan tikah Pathian fa ti kan si. A fa kan si tikah Bawipa dotkhatnak ai lawm. Tu ah fa nan nei cio le nan fate hong chuak i a mui le sam ahcun hawi fa zong lo kho men ko nan kan hrinmi fa ah a nu le pa kan i lawm tuk i kan mithmuh ah minung vialte ngakchia vialte lakah aa dawh cem ah kan hmuh bantuk te khin khanak ṭha deuh khan Bawipa Pathian nih a thinlung in a kan hmuh ve. Bawipa min thangṭha ko seh. A va ṭha ve o kha. Cucaah cun fiang huaha lo i kan um paoh ahcun nan thlacammi ah zeidah nan cam la? Ka pe, ka bawm, ka tuahpiak ti deuh lawng te ral ah bawmtu ding fang ah khin Bawipa hi kan chiah. Khanak i a ngan cemmi hell tla dingmi zungzal nu a kan cotermi he kan fian huaha lo tikah lengmang Satan a kan merh. Kha cu tikah thangṭhatnak in lawmhnak kan chim i hlan sa i an hlasakmi zeidah si hnga? Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak ti ṭheo si ve ko lai cu. Aw amak he dawtnak ṭhawn zia ṭan hniang aw ti can sak la ka zum lo. He nang le funtu dawtnak a si lai ka zum lo. Misual mi nih an fale an tlaih hna le thong an thlak hna. Bawipa nang tu nih cun hi tluk kan sual bupi ah Paul le bang cu Saul a si lio ah zeidah a si? Khrihfa hremtu kha tluk i a sual palhmi a van i hmu ciammam le a ziaza ṭha vialte kha ek tluk ah ka rel e masin ke to nga ṭhin hmat bi. Hi Lai holh ahcun zoh dawh te nan leh le hnawm tam ah ka rel e. Pathian dawtnak nih hin aw ka fel kan timi hmanh khi hnawm tluk hin kan hmuhter selaw zeitluk in he Bawipa i lawmh hnga. Bawipa min thangṭha ko rih seh. Hallelujah. Cu tikah thong a boh dih i Bawipa cawlcang i li ai hnin thong inn kai ong. Cu tikah Bawipa nih an chuak dih rua ti a ruah i hi cunglei bawi in an ka thah ṭhiamṭhiam la tiah namin amah le mah chunh ai tim. Khamhnak ai fiang le fiang lo hi zoh tau lo. Lahkhah eimi thongcong pa a kut ah hriamnam a nei, nupi fate zong a nei, a hna ngam deuh rua la tiah kan ruah. Paul le Silas cu thong chungah a chung hmanh ah chung chin chung chin ah innka kha thuat hnih thuat thum an hrenh, an kut ah cincik, an ke ah kol an bunh hna. Minung lei ah cun ai zaangfak ten va si dah kan ti le an i lawm tuk le thongcong pa cu cozah rian ṭuan si le ai bawi a si le hi a vai lawm la dah kan palh diam ai. Chunglei i hnangamnak comi kha an umpi kho lo i hla in thlacamnak in an langhter tikah Bawipa ai lawm. Bawipa ai lawmh tikah a cawlcang ve thong in ka bauh piak hna. Bawipa lawmh ning phun hnih um. Pakhatnak cu a kan khamh cangnak zumhnak hi kan cohlan tikah a fa kan sinak ah Bawipa ai lawm. A fa kan si hnu ah a nawl ngeihnak ah Bawipa ai lawm. A nawl kan ngeih lo tikah a ngaih a chia. Thinhun si ti lo. A ngaih a chia, a lung a fak, kan thluachuah a pit ve. Hika nih langhter. Kha cu tikah i that hlah, kan zaam lo an ti i thil le phang lengmang an bawh bu in a halmi hna cu ka bawipa le hna zungzal nunnak an co ca i hin tuah khawh ti khi zeiti te nak a theih ve hnga? Pathian thei phah ve seh dawh nan a pemh lo. E zungzal nunnak a comi can hna ngam tuk, an i lawm tuk ti khi thei phah si lo. Cu tikah ka bawipa le hna, nanmah bantuk tein zungzal nunnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah ve lai? Ka chim u, ka tuah lai he, a ti i Paul le Silas nih tuah ding a um lo ee. Calvary tlang an rak thahmi Jesuh kha Pathian thin damtertu a si i a thisen luangmi nih Pathian thin a dam. Nangmah na hell tlaknak sual, sinak sual vialte a ṭawl dih ee. Vailamtahnak ah thihnak fak bik in mi kha na sual leiba cham cawk lo na neihmi Pa Pathian sin an champiak dih cang. Cu bia cu thei law, zum law, nangmah nih zungzal nunnak na co hmasa lai i nangmah na co hnu ahcun na chung le na siaherh hna lai caah home crusade na tuah te la le an theih ve te la le nan chungkhar dihlak in zungzal nunnak nan co te lai e ti hi hika bia nih a chimhmi si. A va ṭha ve, va ṭha ve. Cu he ai lo tukmi lawyer pa thiamsang pa nih a hal ve mi i inn pakong i bia an i halmi kha Luk dal hranak chung kan hmuhmi kha a van si. Khamhnak kong an hitihin van pial ta dah ka duh. Kannih cu kanmah tuak hin kan hei tuak le dawhawh khamh awk ka tlak maw tlak lo hei ti bantuk, nupi dingah ṭhit awk ka tlak maw tlak lo, vat dingah zei thlalawh hnga, hi hna chungkhar innpa si hi ṭih an nung sual hnga maw? Kan tuak kan tuak kan ruah ning te khin Pathian khi kan hei ruah ve cu. Pu lo kan hei pu le hi zu ding hlah, sual lengmang hlah, na nu na pa kan el lakmak hlah, hell ah na tla sual la. Nu le pa el ruang hna hell thlatu Pathian ah hme tuk ah kan chia ee. Pathian a ngan tuknak kong hi ti lei kap tein van hel ta ka duh. Genesis i Abraham nih Isak ca nupi ṭhitnak kong te hin van chim ta dak ka duh. Genesis 24 ah Abraham cu a tar ngaingai cang i a ti. Bawipa nih hlawhtlinnak tampi a pek. Fapa pakhat te na i Isak a si i rocotu a si. A salpa Eliezer kha a kawh i ka fapa ca nupi na hal lai. Cu ca na hal hlan deuh ah bia nai kam hmasa hau a ti i zeidah kamter? tarpa a ṭhut lioah ka phei tangah na kut na chiah lai i bia nai kam lai. Kha zoh law Johan a ngan panga a hme 39 ah Cathiang chung ai ṭialmi bia vialte hi Jesuh keimah kong lawngte an si ee ti le Genesis ah le Jesuh kan hmu lo. Asinain a thlam te khan a rak chim peng cu nihin ah kan cawn i lanhtak tuufa kha Jesuh a si te dingmi kha a rak langhter chung. Khati bantuk khan Abraham te pa fa nupi ṭhitnak zong hi Abraham tarpa hi Pa Pathian a hmanthlak a si. A fapa Isak hi Jesuh nih nangmah le keimah nupi a kan ṭhit te dingmi a hmanthlak a si i a ṭhitmi Rebekah hi nangmah le keimah kan rak si i a salpa Eliezer hi Thiang Thlarau nupi kawltu chimpiaktu fapa Jesuh kong a kan hngalhtertu Isak a rum ning kong a chimtu dingah Eliezer talpa a fial kha a va ṭha ve. Cu tikah zoh cang u law ka phei tangah na kut na chiah lai timi zawn te khi van lak ka duh. Hi kan nih Lai Baibal ah phei tangah kut na chiah lai, bia nai kam lai a ti, zeidah nai kam lai timi cu ka chuahkehnak ram i nungak hi ka fapa cah na ṭhi lai lo. Mesopotamia ram i atu ka umnak minung na ṭhi lai lo. Ka rak chuahkehnak ram i nungak tu nupi ah na va ṭhi lai tiah bia nai kam hau ti le phei tangah cun kut a chiah. Pheitang kut chiah timi khi nan siate zong in chimh cang men ko hna lai. Falam Bible i kan pa Dr. Hre Kio nih footnote ah a ṭialmi te cu cawn karlak cu pheitang timi cu a ti. Cawn karlak cu thupi ngaingai zohman i thleng thei nawn lo dingmi thukamnak an tuah tikah an zahmawh kai tahratin an kam awk ṭheumi a si. Tarpa a ṭhu i ka phei tangah chia ti tikah chiah sawh si lo, a zahmawh a zunzunnak bak khin a tlaih la ti. Ṭih a nung tuk. Kan fialmi na tlolh ahcun na thi lai. Na va ṭhitmi nu zong na duh lo ahcun hell tla lai. Keimah ai kamtu Abraham Pathian simi zong nih hi ka bia ka let ahcun thi ve ning. Tinak thihri chahbu biakamnak kan timi khi si. A fak tuk. Cucaah Pathian nih nangmah le keimah kan tlanhnak ah hin ai kammi a fak tuk ti hi a lungput a fah tuk ning hi hngalhpiak u sila ti ka duh tuk. Zeicah a fapa hme cu a nun a zuah lo cu? A thindamnak ca dingah hi vailamtah lamhar zulhternak vialte a mak tuk. Hika ka umnak nungak cu nupi ka duh lo a ti. Vancung i ummi vancungmi hna khi Jesuh monu dingah an duh hna lo. Hi vawlei cung i a ummi nangmah le keimah Rebekah tu hi nupi ah a hung kan duh ee. Nan pawngmi cio kha nangmah hi Rebekah dawh na si aw van ti ta u. Van peh rih u. Nai dawh set lo nain Rebekah dawh na si aw van i ti u. Rebekah cu ai dawh tuk cu. A monu ah ṭhit dingah khat tluk bak khan bia an i kam. Cucaah hi biakam hi a mak tukmi cu Jeremiah 34 a hme 18 le 19 zongah san thah tawn i san cheu i sacheunak karah kal buin bia an i kam tawn. Hi Pathian bia rami cu ka mi hna Israel mi nih cawtum san cheu i a karlak ah bia an i kammi kha an let caah cawtum bantukin ka cheu ve hna lai. Sacheu biakam le pheitang chiah biakam he a fak tuk. Kanmah leikap kha cu um seh, ai kamtu Pathian lila hi a biakam a zulh sual lo a tlolh cicet ahcun amah kha thah ve ding tluk dirhmun khi si ti te hi ka van langhter duh ko. Kha fiang lai ti ka zumh. Siahcun lawyer pa kong ka man kal tuah lai. Lawyer pa nih zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti a hal e. A hal hlan ah Baibal nih ṭialmi cu Jesuh kha foih a zalh. A mual ka phohter la ka hal la le a ka let kho la lo ti khi si dawh si. Baibal lei thiamsang pa mifim pa nih cuticun bia hal. Jesuh na leh i Cathiang nih zeitindah an chim? Cathiang ah na khamhnak um la maw? Pathian thindamnak cathiang a um cu kanmah lei kap ah a si lai lo. Na tuahser ruang zongah khamh na co hlei la lo. Tuahsernak i khamh na co ahcun Jesuh na herh lo. Hebru ngan pahra hme 29 cun Jesuh thisen luangmi le hi tluk vel a ṭha tukmi zei a rel lomi cu Jesuh khan kezatang ah an lamh chih bantuk a si ee. An tuar lai dingmi cu zeitluk in dah fah lai ruat cio ko hmanh u tiah Hebru chung a ṭial cu a va mak ve aw. Kei zong Jesuh lo cun hme khamh ka rak i tim le ṭhatnak tein kai tim kai tim le ka tlinh kho naisai lo. Cun ka van ruah ṭhanmi cu ziah hme Jesuh hi le kan hei upat ngai ṭung, Christmas ah le kan vai nuam ngai hoi. Jesuh tel lo khamh ka co ko ah zei hme Jesuh a hong tuah hnga ti biahalnak ah khin dawh kai tap cu. Cu hnu cun Jesuh lo cun khamhnak lam um lo, Pathian thim damter khotu hohmanh an um lo ti ka van fiang chin lengmang le mah ziaza khamh kai timh lio ah Bible rel ka huam lo, thlacam zong ka huam lo, ka nunnak zong ah hnangamnak daihnak khi ka nei lo. Atu Jesuh thawng na si, a lim cang dah kaw, a tuah dih cang, Pathian thindam cang ti ka theih hnu cun Jesuh lo cun ka um kho ti hoi lo le e Bawipa Jesuh nai dawh tuk e, vailamtahnak cung i an sual ngaithiam hna na timi kha keimah sual ngaihthiamnak dingah thla na ka campiak ti, na ṭha tuk e, kai lawm tuk e ti hi ka ka zong nih chim, ka lung zong nih a zumh peng. Kai ka i i kai hngilh hlan vialte hi kei cu khamhnak thawngṭha hi ka ruat cu. Kolosa ngan pathum he pahnih zongah van lei thil tu khi seh chih u, hi vawlei cung thil hi i seh chih hlah u ti lo. Kan nih cu van lei kan fianmi tu zei rel huaha lo, vawlei lei rian le tangka kawlnak lawng te kan tuaktan tikah kan re thei tuk ee. Mah tuahsernak i khamh ai timmi paoh kha rethei le thilrit mi hna ka sinah ra u, keimah nih hi ka seihnamtu hi bei u law ṭha lai a timi kha ka rak si. Voikhat ah mirum pa le Jesuh bia an i ruahnak ah Jesuh na chimmi pakhat cu mi vialte va zuar law sifak va pe hna rak ka zul a ti lio ah a ngaih a chia, thil a zuar kho lo, a zul kho lo a ti. Jesuh nih chimmi cu mirum caah cun Pathian pennak chung luh hi a si kho bak lo. Mirum Pathian pennak chung an luhnak nakin kalauk lianpi ṭhimka chung i luh hmanh a fawi deuh ee. Ṭhimka chungah cun kalauk cu lut kho maw? Lut kho hlei hlah. Ziahdah cuticun a chim? Jesuh nih keimah lo cun khamhnak um lo, nangmah tein tuah i tim hlah a kan ti duhnak a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. A ṭha tuk ai aw kha kan van kal cang lai. Cathiang nih khamhnak kong zeitin thlan chim? Cathiang a va kawl. Nihin chun ah khamhnak kong cathiang ah kan kawl le a hmanthlak he vei he kan chim cang. An mi cu Bible cu thiam tuk kaw. Bawipa na Pathian na nunnak, na fimnak, na thazaang dihlak in na dawt lai i innpa zong nangmah tluk in na dawt lai tiah cathiang nih cun a ka chimh a ti. A rengah Bawipa hi na lungthin dihlak in na daw kho maw? Daw kho hlah. Na thazaang dihlak in teh daw kho hlah. Zeidah hi ca Bible nih chim duh? Pathian nih a thinlung dihlak i ṭha Jesuh hmang a kan pekmi a rak cohlangmi hi Jesuh thawngin thinlung dihlak i Pathian a dawtu kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha cuti lei cun a kal cu. Cu lio inn padawt a rai. Na innpa kha nangmah tluk in va daw law hi nunnak na co la ti lei hoih te khan hi a theih lo tuk caah khati lei khan a ti. Tuah ding na hal caah tuah ding lei kap dedeng in a van le le aw thiam hun i coh a duh caah ka innpa cu hodah si Jesuh nih ka let kho ti hlah seh ti khi si dawh si cu. Kha atu ah hi ka nan inn cio kha ruat ulun na inn pa pazat dah na neih? Inn hmai inn car hi nichuah nitlak inn pa pali a tlawm bik kan nei. Cu inn pa pali cu nangmah nai dawt tluk in va daw ve hna. I fial sual lai u ci. I fial ding phun a si lo. Kanmah tluk i kan dawt ahcun aw kan lahkhah thong hnih kan neihmi kha innpa paliah zet ceu cio phawt ding a si. Kan phaw kho hna lo. A chim duhmi tu a um. Jesuh thidin kha din taktak a si lo. A chim duhmi te a um. Cu lio ah ka innpa cu hodah si tiah Jesuh nih na innpa cu anih kha a si tiah let loin an bia na leh. Voikhat ah Jerusalem in Jericho lei ah khualtlawng pa pakhat a kal e. Lampi ah damiah an ṭaih i thilo nung loin an hrilh a ti. Jerusalem timi cu hi a ṭhami phundang in Pathian nih Evi le Adam a serka te hna khan Jerusalem bantuk i vancung nun a tepmi an si. Jericho cu remh lo ding naurawknak, damlonak, hmunchia, hell ram hmanthlak a si. Cuka Jerusalem cun aw minung vialte nangmah le keimah zong kan si hell lei hoih ah Jericho le khual kan tlawng ee. Kan tlawn cuahmah zong kan i thei lo. Atu na nun cuahmah i hell tlak van kainak hmanh kan tuaktan lomi hi Jericho le kan kal cuahmah. Jericho kan phak hlan deuh vak ah atu hi keimah zong ka ra ve le Jericho tiang cu kal ti hlah u kha. Cuticun dawh sila cu tiah khamhnak thawngṭha kan i ruah ai. Thilo nung loin an hrilh i a thil zong an chuh dih. Damiah cu Satan a si. Khualtlawng pa hi nangmah le keimah kan si. Kha van i chim rih u. Jerusalem Jericho lei a kalmi damiah ṭaihmi pa hi nangmah dawh na si aw van ti. Hlan lio theih lomi pa khan sia hlah mu. Bible nan rel tikah hin nangmah kong rel in na rel tikah na ma siang ti la lo. Group photo kan i thlak tikah kan zoh hmasa cemmi cu kanmah hmanthlak a si. Na mit nai chinh sual ahcun delete zokzok u nan ti. Bible chung hi nangmah kong lawng te na khat. Nangmah le Pa Pathian le Jesuh kong lawng te na khat le vailamtah le thisen lawng tein a rak khat dih cu. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Thilo nung loin an kaltak e. A zeidah a thi lo? A thi lomi cu a taksa, a phusa dai lo le hi a thi lo. Zeidah a thi? A thlarau. Thlarau thi cu zei he tla ding? Thi lo nung lo half dead in damiah nan kal thak e. A va ṭha ve aw, hika hi zung a biahalnak hrim kha zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai ti si kha aw. Zungzal nunnak khamhconak kong dawh si cu hi kan nih Laimi tampi nih dawtnak va tuah law ti lei kap in kan lak i dawtnak tuah ca ṭha ko. Dawtnak na tuahmi khamhnak conak cu si lo, thluachuah conak cu a si bak ve. Bible bia hi theih dingmi tampi um, tuah dingmi tlawm deuh a um ka ti la. Theih ding a tampi mi kan thei lo tuk le tuah ding lawng te kan ruah cu. Salm 133 ah zeidah um? Unau rual i rem te i khuasak le i dawt hi zeitluk in dah a nomh i a ṭhat a van ti le aw. E kha tlangtar ah tampi nan hman ai. Unau rual i rem te khuasak ṭi le zeitluk in dah a ṭhat i a nomh. Aaron luthlung na khabe ah a khabe dah angki hngawng vung luang olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap, Zion tlang a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia kan kam. Zungzal nunnak cu Salm 133 hi Bawipa nih dawt a kan fialnak a si lo. Amah nih a kan dawtnak kong rak thei u tinak Baibal caang a si. Salm 23 zong tuah ding a um lo, theih ding lawng te na khat. Kha hika zawn ah zeidah chim duh ne? I dawt le i rem. A sual ko mi Pathian he ai ralmi kha a fapa Jesuh le thisen thawng na kan rem i i rem te um cu van kainak sila va ṭha ve a van ti le aw Hermon tlang dap Zion tlang ah tlami bantuk a si. Hermon tlang cu Israel ram kan phan hna. Hermon tlang cu Israel ram i a lulei ah khin a um i a sang tuk i pe 9232 a sang. Hermon tlang, Zion tlang tu cu Jerusalem kam ah a um i ai hlat hi meng 90 le meng 9 tluk ai hlat. Anih cu a pe he niam deuh pe 2500 lawng a si. Van tuak u. Hermon tlang i pe 100 te va ummi dap cu maw a ra la le Zion tlang ah cun a tlak khawh hnga? A tla lo. Tlang cung kha Zikhe nih a a khal hnawhmi kha ni nih a van tlan le ti ah a luang le Jordan tiva tu ah khin a luang deuh tawn. A si ah zei thla kan chim duh ne? Pathian bia biathli le biathup in a khat le hna nan ngeih ahcun thei ko u a ti tawn le zei hna taksa hna si lo, thlarau hna lawnglawng nih a theih khawh e. Bawipa min thangṭha ko seh. Hermon tlang dap cu zei? Bawipa Pathian nih he a kan sermi amah mui lomi hna hell tlak a kan siang lo, van kai ding ah le kan i tlak fawn lo. A thinlung ah dawtnak a khat i dawtnak a khatmi cu a liam in a liam e. Hermon tlang timi Pathian thinlung put kha si. Zion tlang ah a va tla. Jesuh hmang in Calvary tlang ah vailamtahnak in Pathian thin a damtertu ai cang e. Hermon tlang dap Zion tlang ah hi tluk i an dawtu pa lungput hi hngal lo cu sual zong hi kan tuah ngam bal hnga lo eh. Khi ka a ṭha tukmi pi kan fian lo ca dawh duh paoh in Satan nih a kan deh a kan hlen le he sual kan tuah, biathalh kan huam, khua le khua, khuathar le khuahlun zong kan i rem lo. Cu tluk a ngan tukmi Pathian lungput i a liam a liammi dawtnak Jerusalem i um komi kha kanmah tein Jericho le kan kal i thi lo nung lo, a thlarau cu thi bak hell tla ding si cang, a taksa a nung rih, taksa ca Pathian nih cawnpiak khawh si rih ai kha. Cu ka lam ah cun tlangbawi a ra i a lanhtak, Levi mipa rai a lanhtak e. Tlangbawi pa le Levi mipa biaknak lei i rianṭuantu upa an si lai i ziah-hmen lanhtak hna hnga an va sual ve ti a fawite an sual lo. Tlangbawi le Levi, pastor le evangelist le Khrihfa upa hi mikhamh kho kan si lo. A thlarau a thimi nunter kho kan si lo. Pathian bia tu kan in chimh hna la le a zummi vialte ca Thiang Thlarau tu nih nunnak an pek hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. A va ṭha ve aw. Bawipa lungput hme tuk i kan hei chiah piakmi hi zeitluk in hme ka pa ngaih kan chiat la. Tluk in hme Bawipa Jesuh ngaih kan chiat. Cu lio ah Samaria mipa kahpia pa a ra i a hmuh i a zaang a fak ngai e. Samaria timi hi Bible thiamsang in kan chimh ning ah kahpia an si. Israel mi sal an va tang ramdang ah ramdang nu he hna an vai nei ve le kahpia fa an nei ve tawn. Hi Judah mi Israel mi le Jentail mi miphun dang thlah mi paohpaoh kha Samaria mi ti an ti hna. Cu Samaria pa cu ra i a ti, Jesuh nih Samaria nu ti cawi lio i na ti ka pe ti lio ah nannih phun sang nan si, kannih phun chia nan kan chawnh bal lomi zeicah dah ti cu na ka hal ti tiang na ti kha mu. Cu tikah Samaria pa kahpia pa ra hauthla si hnga kahpia pa hi van lei in cian van thlah i vule a chuakmi Nazareth Jesuh a si. Bawipa min thangṭha ko seh. A ral a kan hmuh le a zaang an fak ngai ngai i a saṭil cungin a ṭum i a va ṭha ve. Calvary tlang tiang hme hong ṭum cu hi na khamnak thawngṭha a theih i kan theih dingmi Bible caang a si. Kha kan van fianter ko rih lai. Bible ca chungah Johan 8:48 ah Judah mi pawl nih Jesuh kha nang cu Samaria mi na si, na chungah khuachia um he tiah an ti e. Samaria pa kahpia pa nih a zaang a fak ngaingai. Hi tlangbawi le Levi mi nih cun amah a miphun sila cu Israel mi veve si dawh a lo le te theih hngalh pah deng khoika khua thla sing a ti van hlat i theih ko ding mi kha an kal tak. Kal tak kan ti tik an sual ruang a si lo, mi khamh kho an si lonak langhternak ceu a si. Cu tikah Samaria pa nih e olive chiti le mitsur hang a hma ah a thuh i a men hna i a saṭil cungah a cuanter i khual riahnak inn pakhat ah a kalpi. Khualbuk zohkhenhtu sinah ngun tangka phar hnih a pek i amah hi ṭha tein rak zohkhenh. Na lio heumi vialte ka kir tikah kaan cham ṭhan te lai tiah a ti. Mitsur hang in a hma a ṭawlpiak i Jesuh thisen lawnglawng hi kan hell tlaknak sual a ṭawl khotu a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha Jesuh khamhnak thawngṭha lawngte na khat ai hi. E, cu tikah cun a satil cungah a chuan i khoika dah kalpi riahbuk ah riahbuk i buk hngaktu pa kha a cah i kha a chimh ko lai. Damiah nih an ṭaih i thilo nung lo in a um lio ah tlangbawi pa nih lanhtak, Levi mi pa lanhtak le keimah nih ka van lak i a hma chiti ka thuh i kha hi mitsur hang, Jesuh thisen, olive chiti thlarau in kan hrin cang tinak ah olive chiti he langhter duhmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Khamnak thawngṭha kan theih, kan zumh bakah thlarau leikap nih kan hrin cang ee. Ka zultau Efesa ngan pakhat a hme 13. Khamnak thawngṭha nan theih i keimah ca si tiah nan zumh tikah Bawipa Pathian nih a fa nan si chingchiahnak ah Thiang Thlarau in nan chungah ṭazeih an namhpiak hna. Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Oh, a va mak ve. Thiang Thlarau in me kan hrin cang a rak ti colh ve cu. Cu hmanthlak pawl cu si Jesuh nih tuanbia bantuk in a chimh. Kha buk hngak pa vulei cungah buk hngak riahbuk a um. Riahbuk hi zeidah si la? Khrihfabu. Khrihfabu chung hi nan hong um cio le Jesuh nih timi cu pastor te hmangin tua evangelist nan sawmmi hna hmangin he kha ka dawtmi ka fanu ka fapa le hna Eden dum sual ruangah hell tla ding nan si le mu. Thilo nung lo in nan rak um le tlangbawi le Levi nan in lanhtak ko zongah kahpia pa Jesuh nan lanhtak hna lo i nangmah tlanhnak le khamhnak dingah a herhmi vialte tling tein an tuahpiak hna e ti kha buk hngak pa kha Jesuh nih Samaria pa nih a chimh ta. Kha tangka phar hnih a pek i a va lan. Ka kir lei ah Jesuh a ra ṭhan te lai. Khuadawm ah mithiang vialte lak kan si lai. I zumhnak a hrin ṭhan a piangtharmi vialte lak kan si te lai i cu tikah herhmi vialte kan cham te la laksawng pek khi ka khin a um te lai ti kha kan theih. Asiah a lung a hong fim lai i Bible ai ṭial ti lem lomi te kan van ruat la mu. Tangka cu na thlop a thlop le hi tangka phar hnih zong hi chim duhmi nei hnga maw tiah thlarau min an ruat lengmang le a tam deuh nih a sila tiah an lakmi cu Bible ca i cahlun le cathar cauk pahnih tuchun ah khamhnak kong kan cawng le Bible cahlun in Genesis in Isaiah chimmi kong fapa pakhat a chuak kan ca khamhtu sila Immanuel a si an chim ciami ka nol le khakha hi thlarau lei ah nan rawl tangka phar hnih in sanpioh hna coffee hna rawl a pek le cu tikah a lung a hong fim i a lung a fim bak ah hin zeidah a chim hmasa cem hnga tiah nan ruah? Damiah ṭaihmi pa an khonsiat in a um. A lung a fim i zeidah chim hmasa cem lai? Khuazei ah ka um? Zeidah ka cang? Tiah buk hngak pa hal. Buk hngak pa nih a can ning a theih cu amah le mah ai thei lo. Zumtu hna keimah zong hell ta ding ka si ka rak i thei lo. Cathiang in ka chimh hnu lawngah ka theih cu. Cu tikah buk hngak pa, pastor maw, evangelist maw, thawngṭha chimtu nih ee hell tla ding na rak si le pei. Jericho hmun chia lei na kal cuahmah le damia nih thi lo nung lo nan tuah le na thlarau a thah cang hell tla ding na taksa tu cu a nung ko nan Cu lio ah Samaria miṭha pa Jesuh a ra i a thisen in an thianter i vailam cung a thihnak in na leiba vialte an champiak dih cang cu tiah Samaria miṭha pa nih hi mitsur hang na hma ṭawl olive chiti a thuh a saṭil cungah a cuanter i tangka zong a pek chapmi vialte buk hngak pa nih a chimh. Zeidah a hal rih lai? Cu Samaria pa cu hmuh ka duh tuk ee. A nupi zong hlam la ka zum lo, a fale zong hlam la lo. E ka company ka rian ka lah khah, ka dawr ka susi ti la ka zum lo. Cu tluk a thi ko dingmi a ka nuntertu Samaria miṭha pa cu hmuh ka duh tuk ee. A ṭha tuk ee, cungah kai lawm tuk ee. A lunglawmnak kha tuk hringhran la le Cu tikah hi vawleicung kan nun lio Khrihfabu hna kan luhmi hi riahbuk cu si. A donghnak ah zeitindah ti Jesuh nih cun ai thawh i damiah ṭaihmi pa caah hin minung pathum hna lakah aho kha dah a innpa sila tiah na zumh tiah bia hal. I cu lawyer pa Bible thiamsang pa nih lehmi cu amah a zaangfahtu pa Samaria pa kha a innpa a si ee. Jesuh nih eh oh Jesuh nih si ko na hmaan bak a ti. Kha hi ka zawn ah Mirang Bible i kan zoh chih ahcun ka innpa cu hodah si khakha na innpa si timi hi singular form bak in a ṭial. Innpa pakhat lawng kan nei. Cucu Jesuh a si. Zumhnak ka rak cohlangmi vialte innpa daw kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Kut beng tau kha. Oh, kan nih a ping palo in tangka coih lei khin dawt ding in kan ti le. Pastor te zong nih dawt tawk an in dawt hna. Nan thangṭhat ca tlawm ṭhiamṭhiam la. Vei kuan in dawt le vei khat an tlolh ruangah khan e phone tlai lo. Minung lei dawt kha kha si Pathian lei dawt kan timi cu innpa pakhat lawng kan nei i Jesuh lawng lawng a si le a siah teh. Hika Bible a ṭial ning ah hin phungbia cawnpiaktu saya nih cun amah a zaangfahtu kha innpa si tiah a leh a ti. Jesuh nih va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a ti. Kha tuah ding a lo ngai te. A si ahcun Johan a ngan paruk a hme 29 ah a zultu pawl nih Bawipa Jesuh Pathian nih hin zeidek tuah hei kan fial seh law tuah dingah a duh bik ding mi thil zeidah si an ti. Jesuh nih leh hna i ka pa nih nan tuah dingah a duh bikmi cu a thlahmi fapa rak zumh hi si ee. Bawipa min thangṭha ko seh. Oh, cuti zungzal nunnak co he Bawipa leikap nih kan tuah ding kan rak hi letkhan zungci letkhan kan zumh kan cohlan dingah a duh bikmi a rak si. Cucaah hika Bible cang hi cu a biahalnak zongah zungzal nunnak co awkah zeidah ka tuah lai? Hi vialte hi keimah nih ka van leh cang la maw? Tuah ding a um lo. Zungzal nunnak co ding ahcun thluachuah conak belte nawl ngeih in na tuah ve hau. Khamhnak zungzal nunnak conak ah tuah ding a um bak lo i hi Samaria pa nih an khamh cangnak le thi ti loin na nun cangmi he i fiang law lunglawm tein cohlang law cucu zungzal nunnak conak cu si e ti hi hika Pathian bia nih a kan chimh a kan cawnpiak duhmi a si. Kha cucaah hi tluk i a ṭha tukmi zungzal nunnak le khamhnak Bawipa nih a kan tuahpiakmi hi chim lengmang ding Bawipa nih a kan fial. Zeitin kan chim la? Theih ding in kan chim la. Kannih cu kan thokka hrim in tuah ding lawng te kan kal. Tuah ding tuah ding kan ti le kan tuah kho fawn ṭung lo le kan tha khia ba le atu cu Pathian dawtnak kan fian hnu ahcun Thiang Thlarau bak kan chungah um i a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau nih Efesa ngan pakhat a hme hlei kua le bang ahcun he zumtu hna kan chung i kan comi a ṭhawnnak cu ti le Amplify Bible ah khin unlimited and unmeasurable a za cang ti um lomi ṭhawnnak cun hi limit a nei lomi ṭhawnnak pi kan nei i a ti. A hme pakul ah van pe. Bawipa nih a fapa Jesuh thihnak in a thawhter i hi power lei kam ah a ṭhuttermi ṭhawnnak le na comi ṭhawnnak hi ai tluk bak e. A va ṭha ve Cu theih ding zong cu dawh kan thei ti lo le aw a der tuk ah hin kan i ruah le kei te hna cu san ka tlai lo le ti lengmang ah kan kal sual tawn. Kha donghnak ah drama pakhat te kan piah la kha ka fapa si chairman vice chairman kha van ka bawm rih. Tangah tangah khan dir. Lam ka setmi tling cang le kan van donghter lai. Van ngai tau lo. Pa fa kan hei si hnga. Ka fapa dawt si, a pa ka si ve. I ruah lo pi kan ti la maw, ruah cia kan ti la maw, ka fapa hel ah hei tla sual selaw, kei le a nu tu van ah hei kai sual i si law, kha mirum pal Lazaruh bantuk hin vai hmu i si law, zeidah a chim lai? Kha van ka zul leh peih hlah. Thinhang thinhang bantuk khin um. Van tuar, van hram, a fak te van te thih lawlaw ka duh, ka rawlṭam, ka tihal, pe tuan fawn lo, ka pa kan huah tuk, nangmah ruangah hell mei ah ka tla. Kha thlarau hna an ngai lo. A pa nih zeitindah leh ziah ka fa keimah ruangah cun hell na tlak lai. Kan Khrihfabu ah pei crusade kan tuah la le Pathian bia rak ngai ve law tiah kan sawm le bawlung chuih ka duh le kai manh lo na ti le na rat lo cu. Pathian bia na theih lo ruang tu ah pei hell na tlak si le nangmah ruang dawh si deuh kha a pa nih ti lai. Van peh ṭhan. Pa crusade lio i khamhnak thawngṭha an chimmi kha ka pa Sailo pa chimmi kha ka duh zong duh lo zongah palik rak ka tlaihter u law a kilte tal ah rak ka ṭhutter ve u law Pathian thindamnak kong Jesuh Khrih thisen le vailam cung i a nunnak pek i ka sual leiba chamnak kong ka theih ve la le pei van ka kai lai cu. A fah tuk ning hi mu a taktak hei si selaw e kut le ke ṭem bu zong khan rak ka chia ve ko u kha kha pei na tlolh le hel ka tlak hi. Zungzal nunnak ah tuah ding um lo theihfiannak na ra tuah cia dihmi theih i i rinh khi si. Kai lawm tuk kha kut bengh piak tau sih fapa. Crusade tuahnak i kan kal tawn ah khin voikhat cu a khua le ram ka chim la lo maw, chairman pa ti inn ah kan tlung. Pumh a van cu dengmang ah khin chairman pa a pa nih a fapa le fanu nungak le tlangval ummi kha e an min in kawh hna le e pa Ceu le nu Sui nan nih teh pumh nan huam ve lai maw? A pa nih zei thla duhnak hel ah tla hna seh ti nak si ko. Pathian bia khamhnak thawngṭha thei ve hna hlah seh, thong tla hna seh, keng ah lut hna seh tinak a si. Pathian bia hnek hna u. Pathian bia kong an duh le ṭap hna seh, nan i nuam te lai. Atu an i nuamh tuk ahcun an nungak tlanval tikah nan ṭap ṭhiamṭhiam la. Tu chun ah pei hoi lo par movie kan piah cang kha. Kei ka fale he an hmet lio ah anmah zong nan chim dek maw? Pumh tlolh ding kong le thawngṭha ngai lo ding a ciong an piah paoh cu khat hmanh ka senh bal hna lo. Sailo vei khat New York i kum hlun le kum thar zan ah a hawi lan ra le New York ah na kan kalpi la tiah an ti. Kan keyboard tumtu si. Ka pa ka hawi le state dangdang ra le New York na kan tlawnpi la hi zan ṭim i zoh dawh mi na kan zohpi lan ti le tu zan kan pumhnak Sei cu ka ngai kho la lo hi zaangfahnak tein ka ngaithiam mu a van ti le. Silo rak ngai ko na hawile zong van pumhpi ve hna. Pumh dih nan kal te lai. Pumh dih kan kal ahcun zinglei pahnih pathum ah kan phan lai i zoh dawh um ti lai lo cu teh. Ka hawile hmai ka khap lo ka pa zaangfahnak tein please. Kei nih no biakinn ka phan cang. Na message ka zoh ti lo. Rak i pum. Na hawi le an huam lo le nangmah lawng i pum. An huam le van sawm ve hna. Pumh dih ah kal u. Ra le keyboard a tum ah khin mithmai chia ṭemṭuampi ṭah nawn bupi khin a tum cu. Ka fanu Hniang Crossbar kum 16 birthday a hawile nih tangka 50 cio he lawmh ding an ra. Korea barbecue ah kan lawm lan ti le ka pa hi an puai ni suk kan khut tong ve cel ngel hoi le muan ma van chiat zong ma si lam. Ka pa zan te cu kai pum la lo mu please ka zaangfah ko van ka nawl cuahmah. Zeicahtiah pumhnak le chungkhar pumh cu strict tak i ka rak kalpi cangmi hna si tikah kha lei kap kha cu hi ka pa nih a duh la lo ti khan theih cia. Van ei zozok u law van ra ko u. Pumh nan tlai deuh kha poi. Thawngṭha chim nan tenh paoh ah za. Praise and worship la cenceu thawhlawm khol tiang poi bak lo nawl kan pek ko. A dih bak in ram na hawi le van sawm ve hna. Ka hawi le cu lam hla tuk an um le hi ka sawm hna zongah an huam lo e. An huam lo le nangmah te lawng van i pum. Na ṭhek message ka zoh ti lai lo biakinn kei cu ka phan cang e. Phone ka khuh. Ka pa a lung nuam lo ti khan ka theih. Nih hnu ah ra ṭhan le mithmai sen nuam lo ngai in Pathian bia an ngai. Kan hnu kum thum li sai lo thawngṭha chim ai thawh hlan deuh vak Bible a cawn lio ah khan motor in DC ah kan kal. Sailo nih chimmi cu ka nu le ka pa nan cungah hin lawmhnak bia chim ding ka nei ti le a nu nih ha MDiv master na kai lio i Honda Civic thong hlei thum kan mi kha man ai lawm a ti le a si hlah motor tham cu Muslim zong nih Buddhist zum lo tu zong an fal an cawk piak ko hna cu teh hei ti. A nu nih siah zeitlai mi sin e kan hmet lio te i biakinn lei kal le chungkhar thlacam ṭap lak i dan kan hnek lengmang mi thlaici kha kan thinlung ah keu cang le hi kanmah cang ahcun phurh cawk lo pi khi a thei a tlai cuahmah cang ee. Kan unau rual nungak tlangval kan si. CYO puai ah maw ṭhitum puai maw zei dangdang kan kal zongah zu a ding le sualnak a tuah le timi thawng cu nan kan thei ti lai lo ee. Kan i lawmh khawh ning kan nupa in kan mitthli tla cu no lio te hnek hi thlaici an thinlung ah tla. Na hnek hna lo ahcun Satan ci ṭhalo a tla ve. Thinhan, thilfir, daithlan, cacawn huam lo. Cucaah tuchun caan hi tuchun le tuzan ah theih ding lawng te kan chimh hna hi tuah ding pam kan fial rih hna lo. Thaizing tu cun na tuah ve i a nawl na ngaih tikah Bawipa lawmhternak kong nu le va karlak ah zeidah kan rian ti pawl kha kan chim ve cang lai. Tuah herhmi pakhat hmanh um loin a vel thawngin Bawipa nih a kan khamhnak a si. Kha ka PowerPoint kha ka video te na van ka chuah piak kho ta ma? Next ah van kal tuah. Kal kho ma khin. Video kan zoh hna lai i video kan zoh dih tikah kan dihlak tein thla kan camṭi te hna lai. Kha nan mei ha ceu tuk deuh le video fian lai lo caah khoi dim laih deuh na a ra kho ma? Eh, poi lem la lo te. Kha video kan zoh tuah lai. A aw a aw kha van thanter deuh. Thin a dam i kan hel tlaknak sual kan timi zong hi zei hi kan tuahmi sual hi si lo Pathian thinlung chungah hel a kan thlatu sual a ummi kha a ṭawl dih. Vailamtahnak cungah nunnak a pekmi nih kan sual leiba cham. Hebru ngan pahra hme pahra Jesuh Khrih nih voikhat ah zalakin a nunnak aa peknak thawngin kannih vialte cu Pathian he kan i rem i a mi ah a kan ser e. Ka zulu Kolosa ngan pahnih a hme 14 kan sual leiban ṭialnak ca cu a chung i ummi upadi vialte he khan hrawh a si cang i Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah aa khenhchihnak thawngin kanmah dawntu kanmah biaceihnak ah si ti lo dingin Bawipa nih a kan hlonhpiak cang. Salm 103 a hme 12 kan sualnak cu Bawipa nih nichuah nitlak aa hlat bantukin a kan ṭhialpiak cang. An sualnak le palhnak vialte kaa cinken ti lai lo. Annih ca ka fa thi tiah Pathian nih a ti. Oh, thi lo nung lo i hi hell tla dingah an hremmi khualtlawng pa nangmah Samaria miṭha pa thawngin a dam i atu cu ai lawm tuk le a damnak kong Jesuh kong kha midang a chimh ve cang hna ee. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Kha kan zapi dir usih. Praise and worship hruaitu ra u. Khamhtu Bawi amah tluk ṭha ho hmanh um lo timi hla kan sa lai i a dih tikah kan zapi te kut thlir buin thla kan cam hna lai. Cun cu kan thlacam a donghnak ah vei ah kan senior pastor thluachuah peknak in tuzan kan caan kan donghter te hna lai. Kan bai hat pak bia cu Jesuh keimah khamtu Bawi mah tluk thang hmanh um lo. Jesuh keimah khamtu Bawi, amah tluk ṭha hohmanh um lo. hla Bawipa nih kan dihlak ca thaw kan chuahpiak ko seh. Kan kut thlir ko rih sih. Bawipa sunparnak kan pe lai. Hallelujah vei sarih in a dih tikah lawmhnak sim in thla kan cam hna lai i nungak tlangval paohpaoh kha zaangfahnak tein hika hmai te hin khupbil ten rau la ka duh ngai e. Nan lucung kut chuan te thlacam piak kan duh hna nungak tlangval paohpaoh kha. Piangthar cia thar lo cia ka ti lo maw? Bawipa nih hman an duh hna. Hi ka fale zong khai ṭum ve ko u. Hla cu kan sa ti lai lo. Oh, van i tlar u, van i tlar u. Bawipa nih hman an duh tuk hna nan mah hi. Hi sau deuh in ka tiang khin khi. Eh, lawm tuk. Hi ka lei tiang hin hi rau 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 kha. Nungak tlangval ah nan rak rum tuk hihi. Hi vialte thawngṭha chim tikah cun America ram pi ai thleng ko lai. Kai lawm tuk, kai lawm tuk mu. Kha. Cun kut thlir u. Kan dihlak tein Hallelujah vei sarih sunparnak pe ta usih. One, two, three. Hallelujah. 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 Amen. Kan dihlak thla cam usih. Lawmhnak chim in thla cam u, lawmhnak chim in thla cam u. Bawipa, tuzan caan na cungah kan i lawm tuk, na min thangṭha ko seh. Hika ka fanu le ka fapa, nungak tlangval ka dawt tukmi hna hi Bawipa. Oh, Bawipa Jesuh na nunnak a pek cang in a thisen a luangmi thawng in Bawipa kan Pathian pekmi ka hmuh tikah kai lawm tuk. Bawipa na min thiang thangtha ko seh. He fanu fapa na dawtnak fiang chin in Bawipa hngalhter hna law. Oh, hallelujah, hallelujah, Bawipa he tluk a ṭhami na khamnak thawngṭha, Jesuh thisen a tlan dih cangnak thawngṭha cungah hin a hram a bu nih a fekmi an nun ai thlengmi si dih ko hna seh. Jesuh min in thluachuahnak ka pek hna. O Bawipa, hi ka fapa cungah oh hell tla dingmi rak simi vialte Jesuh nih Bawipa ṭawl piak dih cang. Jesuh nih damnak a pek cang. Jesuh nih damnak a pek cang. Bawipa na cungah kai lawm tuk. Bawipa na min thangṭha ko seh. Hi tluk in Bawipa kan Pathian hi a dammi nunnak Bawipa nangmah nih pe hna, zaangfah hna. O Bawipa, hi ka fanu hi Bawipa nangmah nih a nunnak dihlak ah Bawipa sunparnak co ko. A kut a ke vialte nangmah kut le ke si dih ko seh. Hi fanu fapa hna cungah na dawt. Oh, a ṭha tukmi ka pa na min kan thang. Hi vialte na dawtnak nih ka pa ṭemṭawn hna seh law. Oh, sunparnak vialte Bawipa nangmah nih co dih ko sawh. He tluk in a ṭhami Pathian Bawipa. Oh, Bawipa ke le hmanh a hngal lomi ngakchia tete hna. Hi vialte a ṭha tukmi ka pa, nunnak pe ka kan tlanhtu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Hi nu the Bawipa, amah kut a si ti lo, ka pa, Jesuh kut a si cang. Amah duhmi paoh tlaih khawhnak nawl a nei lo, tho ṭhan Bawipa. Nangmah tu nih hi a kut a ke, a hmur a ka vialte van hmang ko cang. Jesuh min in thluachuahnak ka pek. Hallelujah, hallelujah, Bawipa. Ka tu ka fale tete duh nung mi o ka pa. Hell tla dingah na siang hna lo i o Jerusalem Jericho le mi damia na ṭaihmi minung a si ko hmanh seh kan Bawipa Jesuh Samaria miṭha pa nih a tlanh cang a khamh cangmi an si. Oh, teinak na pek cang i lawmhnak le luatnak na pek cangmi cungah kai lawm tuk. Na min thang ṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah nih co dih ko. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian. A ṭha tukmi ka pa kan rak in hngalh lo lio zongah nangmah tu nih Bawipa na thisen a luang i kan hell tlaknak ding Pathian thinhun mi na damter hlei ah oh kan hell tlaknak ding sual vialte na kan ṭawl piak dih. Cathiang chungin kan theih caan na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Velngeitu Pathian tuzan caan ah hi ka dawt tukmi ka fanu le ka fapa le hna lakah hin ka pa kan ralpa Satan nih caan ṭha rak lak sual i Bawipa mah le mah thah rak i timmi hna nu me ka pa tluk a ṭhami Bawipa na simi maw na thisen in Bawipa na damter dih cangmi hi an nunnak a sunglawi tukmi nangmah nih hngalhter hna law oh Bawipa mah le mah ai that men ding an si lo e ka pa namte atmi hna num e ka pa kan ralpa Satan nih caan ṭha hmu ti hlah seh. Pathian thisen in tlanh cangmi fanu fapa nan si. Oh, hi fanu fapa vialte hi Bawipa nih hman an duh hna. Nan dihlak hell tla ding nan um ti lo. Bawipa Jesuh a thisen le a thihnak thawngin zungzal nunnak nan co cangmi cungah hin i lawm u law Bawipa cu na khamhtu na Bawipa cohlang. Oh, kan ralpa Satan nih a phunphun an tuai tam ko zongah kei cu Pathian dawtmi fapa ka si. Pathian fanu ka si cang tiah na ka khan chim lengmang. Bawipa Jesuh kai lawm tuk tiah chim lengmang u. Ka pa kai lawm tuk tiah chim lengmang u. Oh, hi tluk in atu bantukin a niam tukmi bo ah tan ding zong Bawipa nan siang lo. He thlarau tlau tampi tlaitu dingah Bawipa nih an duh hna. Oh, Bawipa mi hman nan si khawhnak hnga ding Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Oh, ka pa, Satan duhnak an rak nunnak le an sual an palhnak vialte cin kan piak ti hna hlah law zungzal nunnak catlap rang an min na ṭialnak hmangin atu thawk cun na nawl ngai tein midang ca zohchun awk tlak na min sunpartertu le an lawmhtertu fanu fapa si dih ko hna seh. Kan i lawm tuk tu chun tu zan caan kan lim thaizing a tang rih mi zong nangmah nih kan telpi than ko tiah khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian thluachuah peknak pe ko. Ka thluachuah thar thar kha te ka sak Eh, siseh mu. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Zungzal in zungzal a hmunmi kan Pa Pathian i dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau hawikomhnak lamhruainak hnangam daihnak cu Bawipa dawtnak chungah a thar in a nungmi thawngṭha bia chungah a nunnak a ap i Jesuh Khrih thisen in thian a comi hna, Jesuh Khrih sa in zungzal nunnak a comi hna Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu lu zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kha kra la.